tout a été changé, jusque dans les moindres détails, et tout est une prouesse de goût que vous ne verrez nulle part ailleurs. Mansory, Brabus, bullshit, les gars. Moi, je vous conseille une chose. Si vous avez des voitures, achetez des voitures, ok? Prenez-les d'origine, essayez de prendre une config qui est neutre, sur laquelle vous pourrez travailler, et faites les modifications vous-même. Diffuseur, full carbone, full. Quoi de plus? Quel tuning! Quelle voiture! Quelle force! Les pots d'échappement, les embouts ne sont pas d'origine bien évidemment, puisque toute la ligne a été changée. On est sur un full tube. Un full tube, c'est quoi? C'est-à-dire que du moteur jusqu'à jusqu'à la sortie, il n'y a rien. Il n'y a que un tube. En fait, ce qu'il faut se dire, c'est que sur cette ligne, d'origine, il y avait 2 catalyseurs, un FAP et un énorme caisson avec de la laine de verre à l'intérieur, donc un caisson d'isolation pour le bruit. Autant vous dire qu'elle ne faisait absolument pas de bruit, et surtout, l'habitacle est tellement bien isolé que quand vous rouliez, vous appuyez, on n'entend rien. Mais rien. Au point où BM ont installé un système qui va imiter le bruit du moteur dans les enceintes à l'intérieur pour que vous vous sentiez un peu voilà, dans une voiture thermique. Donc c'était inutile. Pour moi, ça, c'était très gai de faire ça. Assez parlé de la ligne, je vais vous la démarrer pour que vous compreniez qu'est-ce que le bruit normal, le bruit du coup hétérosexuel de cette voiture, et vous m'en direz des nouvelles en commentaire, les amis. Et après, on passera à tout ce qui est habitacle, etc.